Hai nrong no lamsogo kok borok Hindi Tech Entertainment YouTube channel. Kungma opinion te kubang ma lukurok ni bakko rahinani. Mane mia lai thangnai salo ang mia video kaisa upload khaika sini Dr. Biswajit Deborma eba sini sar no ma hini monoma ringsinai. Ang a video sunam brumani yaglo asike norokni hamjak mung a jagao kuplung kha baksa sajaka bakha sajagi angkha baksa ka nang nungyarok aba hairok saka baksa kai mane ano bo baksa tamni bagai norok video sunamnai nong chai kam krei nang nungya am hai mane comments hamyarok bo tongnai ndo ang tini sana thangma hingga kai a comment hamya bo despon khai tongton kapan khai tongton je kaham khainer no bebak no nong no kaham khabai kaham ma charo sini je Dr. Biswajit Deborma bo kubui no khoroksa takhuk belaikino lukurok bai hamjak jagi tongkha jora kaisa sini bubagra maharajar produr kishur mariko Deborma lukurok bai hamjak jagi tongmani boto tabuk bo hamjak jagi no tongkho pewa tabuk boni hamjak mani logi wo tewaisa haina hai lukurok tabuk tewaisa hamjak nani sengi thangkoa sini sar Dr. Biswajit Deborma no ang borma hamjak kha tamni bagai bini samurong no nungmani bagai ang mia jora ang confuse tongmani je bo magana otoriwo ba amorok tok line thaka bo magana no otoriwo peba magana otoriwo mane bobo hai magana otori ang tindong no subai sasiwano bo sukango no sajak tongo ang abo news nukha je bo processing fee nangya hinba bo sudu a je takhuk je auto nangi tongkha bono sujuk sep rinai yagulo nung ninya auto chalugui nung aboni recover le ma khlainai bujikada kok srai kok sana thangka hinke tabukte kaisa bini je nangkugui tongkha je kaisa sal bagan nei kaisa kamio a jagao mane kaisa news nukmani a jaga SDM rok thanginai police rok thanginai a jagao je tin tiprasar guri borok mane belai keno lala thata belai keno chugya tei belai keno a jaga sini sar Ojit Deborma ni reporter ni bising tui chung nugi mankha a jagao machaya manungya aboto hakchalni kokse a jagao kaisa hati mane khai rukhuwa hini a jaga kaisa kok mankhowa mane a jaga bazar songsai rukha sabo songsai rika hingga kai sini sar Dr. Biswajit Deborma gepeba a jagao je jaga je patta jaga abo klaijak a patta jagani je jaga mane abo soi dia bobo hai alu kurokni jaga abo mananango abo hai ke a jagao kok pepla lai a jagao tabuk urnanglai tonglaikha gendrok saimana musungi tongangka ang a video ni jeta credit eba video ni jeta link ang description ri nai norok thangai naide tamni hingkai sini sar Dr. Biswajit Deborma boti prasor ni bagai samung kaham khlainani yapri sewi tongo aboni bagai bono je kebengnai rok borok salcha mawanchuk nai tamni hingkai samung kaham khlainano kebengnai bo tongnai no tei bono kaham sanai bo tongnai no atipano sini sar Dr. Biswajit Deborma ni bukhangkha kwar bo buides phona sawi dongthun bo abono khunjo kanyawi bini samungno bo khai tongo omahai jorawo chungbono salute ma khlayo tei bono chunglogirwi ma thangnai te kaisa bo a jaga kuno politics bai bo kuno gdalia bo bini sakni sak tharmung bai bini sakni simung bai bini sakni ajima bai bini aje gyan orjon khlaimani tei bo kabangma jaga Oxford roga poriwui bo PhD rok khlaika inka amotei khlaimani bisingtei botte bo lukurok bai sini jaga tei kabangma krung jagao tei kabangma hak torogo desh rogo bo berai khri khlaika aboni bagai bini sinimung bo asukno tongo kubuni haste kubuni hak torogo bo tabuk sini tipra sarok ni bagai bo
kubui samung khlai thaniwo baksa kebengnai arirok bwchabai tongbaikha engkai norok uansukdi bini samung kaham bo khlai thangui tongo tei bini samung mwthakjakya tabo khlaijagini tongnai kaisa जों जे बिनि बागै भिडिअ सलाम तंनाय रक गाहाम न बाक्सा बाक्सा जाजाय रक तंगो तामनि हिंकाय जों अबाहायके भिडिअ जों तमनो सलाम रिया हंगाकाय ते कायसा लुकुरक ब साइमी यांगि तंगो बाक्सा भिडिअ स्किप खायनायब्ला बरक फुल भिडिअ नायाने बागै बरक बुजिया किछ मिछ नायखान कायना बरक साइमे वइना बरक कमेन्ट हामिया साना चेंगो आमाने बागै कमेन्ट खायनान सकान भिडिअ फार्स्ट टु लास्ट नायदि आमानि यागलो कमेन्ट खायदि आसुकनो जतना हामबाय नरक काहाम तंगि कायतने हामारि नरं साका तंथुन हामबाय